May pagpanakal ka, honey. Sa bali manan apang madayaw, tinakunod mo. Wan, honey. Ngamne, narabyan tayon nga agawid. Isa nagpakanak adangos ka ni amigo. Gob! Abong! Igam Ken Bilay. Naibaga kanyak ni Chato tinapasama kay San Casimiro. Naranamot ang diriribok. Wan nga rod, Ador. Kat nakarik na kitibutang. Ngam, nabayag apin ang panunot ko. Kastoy ka dilatan na kanayon ti mapaspasamak. Saan nga gliway dagiti pan nakabagi tilinteg. Aramidan dati amin, tapno agtalinaed tilinak kental na. Adda maaramitak. Tapno agpatinggan dagiti ang mapaspasamak, Ador. Anya ti kayat mo asawan, Virginia? Addan sakit di pangpanggapam. Mariknak at umangtangkanan ti pakinakam mo. Inutob ko na yung pagti amin, honey. Narigat no ka na yun apaadipan tayo latan itibutang. Pudno ti kunam. Nga mabitlang. Anya ti kayat mo asawan ni ti dayta? Anya ti plano? Numabisin launa yan ti tao. Mapilitan akumpat iti tadam. Uray ka ipapanan iti panagaramid na iti kinatakas. Dayta ti mitya ti kinatakas. Gapo iti kinakurapay. Adda dagiti bayaw awan. Dayto ti may sa pinanunod ko idi. No apay ang nagkandidato ak a gobernador. Natalina ay iti tibiyag ta. Nasaliwanwan tibiyag tayo, tanarang ay ka negosyante, honey. Ngamin sakripisyok ti sagsagrapan tayo idin akin na namay. Indaton ko ti panagserbik karag iti umili, tapno makalong awdamat iti panagbiagda. Makatulong at kan ka, Ador. Makatignay man rik na, ti plano yo. May papan kadagiti kinatakas sa mapaspasamak, madam. Maraksa ka naglaunay. Saan ka paadipan latan iti butang? Masapul nga ko ti akchato. Adama aramidak akas asawa ti gobernador. Sus, sumukar dagiti dutut ko, madam. Sana gapo iti butang nga dikat. Gapo ta makitak ti kinaturod yun amang irusat tapno makisayan ti kinadares. Saan lang nga paltog ti makasulbar iti kinatakas? Adda na bilbilag nga ikam. Ha? Ti igam kan bilag ti kinaimbag. No, armas wenno gubat ti agpanuray. Sigurado, madam. Ado abiyag ti maipatli. Ikat, kasanon, ti pamilya, dagiti maulila. Iso day ti pampanunutak ita, Chato. Numay ka ni ti pagbiagan dagiti tao, saan ta nga agaramit iti kinatakas? Eksakto, madam. Pagbiyagan ti kasapulan dagiti tao. Agam sana naskan nga idaluan tayo ida kanayon, Chato. Sursuruan tayo kit di dagiti tao, no kasano da nga agkalap, tapno da na pao ta pagbiagan da. Pangarigan laeng dayta, Chato. Gaspar, Edong, itay kayo kadipay nga gururay dito'y beranda. Nabit kami pa adim ti dito'y mansyon, madam. Wow. Naglapsat lakit din ni madam. Aglalo ta nagkitik, kumagkap ti kawas na. Maturog ka di pa lang ni boss, madam. Amang ano na banog idira ba eh? Anya kumamot din nakabanugan na. Gaspar,
Kuyugan nagpailaing. Sige, madam. O, Idong, parawan ka pa lang. Makamukan to na mga ibaga kini boss, akinuyog ko ni madam. Sige. Gaspar! Narasam! Madam. Saan sakit di na pag-uswan idirabi? Sige lang, Gaspar. Napintas matgayam ti imbunga ti feeding program. Ngam naibaga ni Ingrid, ada ka na napasama ka pinaltog, idi agawid kayo kuman. Day tangarod ti makapadismaya, Amanda. Gapu lang iti panagsaor iti sugalan. At dakit din pinaltugan. Hoy! Awan ti maar-aramid dagita anak kurapay at tao. Narigat mo't asapasapan dagiti tao. Hangam, gapu iti day tiyan napasamak. Napanunot ko nga damaramidag. Tapno mamingkan tiriripok. Virginia! Si kakadidata? Ha? Oh, nagigtutak pa yan nakangag. Kasla, timangkan matan ti pakinakam mo. Rumbang apatang kanak tinakam ko. Parmagaktipan na kabutbuteng ko. Katulidag, Amanda. Adda maaramitak. Ani, nauman ngagdandanag kadagiti daka sa mapaspasamak. Kat isok ano timang pasardeng iti reribok kas asawa ti gobernador. Ha, Amanda? Napasnek iti panangibaga na iti dayta, Rod. Nadlaw ko ti kinatangkan ti pakinakam nan. Anya ti kahit naasawan. Anya taramiden na. Apay ang makibiyang pa lang idinto tadamod dagiti soldado ken polis. Amang tagibin iti linak kental na. Saan ka nula ang apaltog ti igam amang parmag iti kinatakas? Anya kumapay? Diya ka mo? Sana kon nga interesado pa yung mga mo. Amangan no, pagpanakil naman nga asawa ti gobernador. Kalpasan na nagsarita kayo. Sinapul nakadiwi no rin ang tanak lang diti opisina tapno ibagam day tabanag kaniya. Rod, saan lang nga dayta? Naskan ka di pa ilang nga ibagak na niya ti kasapulak ken ka. Amuglatan. Nimbaglagid din. Tasa na may ibos ti kwarta iti drawer ko. Ay talag pagalis to. Wow! Oh. Nagado na kwarta nga agpaiso. Oh! Naripripad na kwarta. Pasigasag sa sangaribo. Alpasan ti pinaltugan na napasamak. Kabayatan ti kada de Virginia di San Casimiro. Nagbalinin anatang kantinakam na. Isukano ti mangi pamuspusan tapno maminggan dagiti riribok ang mapaspasamak. Anya nga to ti kabaalan ng aramidan, boss. Idinto ta nalupoy la babay. Dong, saan mo tagtagibasitin ti kabaalan na? Laglagi pem nga asawa ti gobernador. Kat, mapan makigubat kasta. Noawan pa'y ti maaramidan na gobernador. Isuntulakit din. San ka ngagkasawa idong? Di mo amo na niya ti kabalan ng aramiden no pa'y babay. San ka nula nga paltog ti mabalin ngay saranget. Anyat mo ko na, Midong? Anya kumapay. Kararag? Midong, san mo apagang angawan day tabanag?
Sana mabali na pagkakatawaan ti kararag. Sige, lipatin yung manlangan day tabanag. Naipos gaya man ti pulutan. Panawak malaydan. Ang mga no isublat nakakulat taan di boss. Saan ka pa nagawid, Chato? Nakalukat ti daw dito computer room. Kat nakita ka nakasango iti monitor ti CCTV. Traffic ka nagmalmalim, madam. Imingutan dagiti polis. Kasano? Awanin dagiti nakaparada alugan iti igiti kalsada. Naimbaglaangan tadaday to a CCTV, Chato. Masaganahan tayo naimbag ti pagkan. Adda ka di manan papanandayon ton bigat? Sana kailangan rumal. Agpanunutak iti mayat a livelihood program. Anayon apamastrakan dagiti tao. Adda amok, madam. Mabalin mat dagiti recycled materials. Kas kumakadagiti may bulbuling laangan na nagawangan akaslawan si herbida. Dagiti plastic ang nagawangan iti bottled waters. Napintas day tangin singasing mo, Chato. Ala, bayam, taplan wag ka na imbag day ta abanan. Napintas nga agpaysuday ta singasing ni Chato, honey. Kasi ti flower shop pa negosyo ti sigod na sanggun niyang panglungsod. Ukis ti mais ken water lily ti may sangar aramiden da sinansabong. Mayat pa'y day ta, honey. Kasla nakitak nga ado ti mayan anod a water lily iti karayan kinwang iti naminsan, alimasat tayo iti rangtay magsaysay. Ado pa iti waig no panawan ti panagtutudo. Apag isula unay, honey. Ken malagip mo, honey. Ti ungkay na iti sabong ti muras. Kat ipigkat tayo iti picture frame. Aramiden tayo daytay dagan adal tayo ti kolehiyo. Napintas dagito a livelihood program anayon a pagbiyagan dagiti umili. Imbes nga agsusugal, kan agtakaw ti aramiden ta. Awan ka di tinadlaw mo kinibos itay, Edong. Alo si isa namang pampanunot noan niya ti pangpanggepen ni gobernadora. Tinapalak na nagsaw itay, Gaspar. Amang ano ulitan namanan, ti mang kulata kanyak iti paltog. Katanya ti katawaan. Sana si katikat katawa ak, Edong. Babae mo't lagayam ti gabuteng na. Kaslaan mo noan na ti pampanunutan na. Saan na kayat nga kabusor da kini gobernadora. Anya kumamot ti maramidan ti babae. Amom Gaspar. Adda pagpatinggaan akabalan nga aramidan ti may saa babae. Nagsapa ka lakit din nga umawag. No dagita trabahador mo nga agreklamo, gapoy ti kinababati sweldo dati problema. Ikatamidan, no may turid mo patay midan. Oh, karayan lang rudon ti kaabay adiras de tapaktoryam. Apay mamuandan to pay asikat ti akin nakam. Oh, salbag. Naman dah, nakapudan. Rod, O sige, makamukan noon niya ti mapanunot mo na saya at baliwan tanto teg sarita. Bye. anya ka matan, Rod. Mangsinga kay titurog. Agsakit lang nga Rod ang ti ulok. Napuyatan akmanan idirabi. Kut no day tamo ti magustam.
Ang mga nuwad naman ang hangover mo. Basit lang tininom ko. Rumor ka man pa dito'y kwarto tayo tuloy ko di maturog. Sige, sige. Panawang ka man lang. Taypay ang makakapiak. Agkapi-kapay lang, Chato. Pangururayam kini Salvador. Saan pa nakadigos? Tatakasarsarita na iti cellphone na. Bigbigat pa lang, madam. Adan sa kasarsarita na iti cellphone. Da kayo tinang timpla iti kapay. Ay, sus. Awan anyaman na. Basitla pa nagserbi na ito eh. Dakin kuko iti flower shop ti kasarsarita ni Salvador. Nagsarsaritaan mi nga maintain singasing mo a recycled materials a mabalin nyo anayon a pagbiagan dagiti umili. Kung nagtupay kat anapinta sa pagbiagan tayo dyan, madam. Nalagip na, mabalin nga ramidan a sinansabong dagiti water lily. Amayan anod iti waig kan iti karayan. Nasirbi nga ang paiso tayo dyan, madam. Naimpagtan nalagip mo't ni Kob data. Dahito iti bagbagakkan ka. Masursuruan dagiti umili iti livelihood program a pangalaan da iti nayon a pagbiagda. Oh, day tagayam. Kunaknuan niya itayan, amiga. Saan ka din napintas dayta na panunot ko? Amiga Amanda? Imbes nga agsusugal, kada agtakaw amang itunda iti panagpipin na tayda. Masursuruan dalangan iti pagbiyagan da. Mayat mat nga agpaiso, amiga. Siguro, insingasing kan kadayta ni Ingrid. Saan ani Ingrid? Ni Chato tinakapanunot. Kan adamat insingasing ni Ador. Oo. No kasta, napintas ti panagtipon ti kapanunutan nyo kan ni Gobernador. Akasawa kayo talaga, amiga. Anya di pagkatawaang? San ba ito na mapulso ti panagkatkatawang? At nagkatawa, gaputan na ragsakak, siyempre. Alangan mo at nagkatawa na makapungtutak win na malidlidayak. Napinta sinapanunod ni Gobernador. Adan sakit di sa bali a plano dagiti agasawa, Rod. Amangan no, sumublat tumot nga agkandidato a gobernadora ni Virginia. Anya? Oh, amay anay labag ka. Sakala at anagulimag ka. Amo mga miniti politiko, no nakatugaw dan, sandan na kayat tiag pasublat. Bukbuko dandan ti kayat da, Rod. Andan nakasaritak amang sanay kadag iti umili. Amaya ta makasursuro iti livelihood program. Napintas di tangar aramida ni Madam Gob. Naimbagkit di ta napanunot mo ngayon singasing dagiti recycled materials. Kan nalagip yung mat dagiti okis ti bunga ti mais kan dagiti water lily. Ni Mayor Romano. Apa nga ta? Hello, Mayor. Anya. Apay nga italangay pakamum kanyak da itabanag. Igam
ken bileg. Adda nakasaritak amang sanay kadagiti umili amayat ang makasursuro iti livelihood program, Chato. Pintas, dito yung aramidan ni Madam. Go. Anaimbag, tanapanunot mo nga insingasing dagiti recycled materials, Chato. Kat, nalagip yung mati o kistibo nga ti mais kan dagiti water lily. Ah, ni Mayor Romano. Apay nga ta? Hello? Anya ti ko na, Mayor? Apay nga itala nga impakaamuyo tayo taapanag. Amuyo mo't nga impawil ko ti panagpukan kadagiti kayo. Anya? Binaybayan nyo laang ni Mr. Socorro iti kayat nga aramidan? Sige. Mapan ko kasarita taadarumbang asong batan na itilintag. Sige. Bye, Mayor Romano. Go. Anya dahi dyan ang go. Mr. Socorro? Dito ka ti negosyante nga na paktorya na ititapo ti bantay. Napalubusan ang mga ipatakder iti negosyo na. Tapinanaknakan ti soil testing nga wanti agbiag nga urian niya akita ti mula iti tapaw dahi abantay. Wan nga rod go. Kat amok dahi ta. Sa adon sa pa iti trabahador ni Mr. Socorro ah. Ngamtisaan ko ang magustuhan, Chato. Nagatang nakano dagiti bantay iti asidag na. Kat dadakkel akayo dagiti pinukanta. Anya? Aso saan nga tanga mo ni Mr. Socorro? Nga iparit yu ti agpukan iti kayo. Amangan no napatpatagking kuana ti negosyo na. Numano ti maganan siya na. O sige. Ilipas ko lang dahito yung madamang araramidak. Kalpasan na. Mapantanto ka sa rita ni Mr. Socorro. Manulangal daw asaan ka nakita, Chato. At daman na napinmintas ka. Saan naklangan na pintas, Gaspar? Gwapo ako. Makita mo na kita muscle? Lalaki kang agtigtig na ka nagsasawat yato. Aw nga yung amigo ador. Makumikom ka di. Saan mo tunay? Umay kayo. Kuyugan kayo iti opisina na, sir. Sige, Yato. Gaspar, Boss. Idong, dito'y kailan. Sige lang, boss. Ay niya kaya, Gaspar. Pinanawan na kamutan ni Chato. Pinagpangas na dagiti dadak kalamasil na edong. Kaslan nakabalan na. Hindi pa da sa makaritan. Tap na mapanak na kam. Ngam saan ka amabayin? Uray tumboy ni Chato. Babae pa lang. Sa amangan no maibabain ka lang. Day tamot nga tantijak may palubos, idong. Sana babae lang, timang padsoan niya. Talaga gayam da, amigo. Uray ado ti pakakumikumam. Masango naklata sa ngalian. Kinapod doon, amigo. Agrobuatan kuman arumwak. Imawag namin kanyak ni Mayor Romano kat adayang pulong na kanyak may panggap kini Mr. Socorro. Ha? Dahito hindi kong kunak kini Pablo. Malagip ko man, amigo. Saan ka di nga gamam mo kayo kini Mr. Socorro? O siyempre, awan negosyante adi makamamo kaniya. Kensigo da ka gobernador, amigo. Saan ko ang magustuhan ti araramidan na? Dadailan na mo ti kabambantayan. Iso apanggap ko ang mapan kasarita. Pagsardangan iti aramidan na. Anya?
Dayto yun ti bagbagaking ka, Mr. Socorro. Kagapgapog lang iti Kapitolyo. Ngam saan miya natutor ti nagsarita kini Gobernador San Diego. Tagrubat ngo bay dita, tapno kasarita na ka. Anya ti kunam. Ammom ti simsim rekam. Ngam di mo ammo ti lusutam. Sige. Kalpasan na makapagsarita kayo kini Amigo Ador. Awagan nakto. Tapagsaritaan taan na imbagday ta. Sige, sige. Bye. Inutil! At dan sa akin di problema, boss. Iramraman nakit din ni Mr. Socorro. Kanaban na. Sa laki di apalabsan ni Ador da ito eh. Nagadungag pa iso dagiti napukan adadakkalak kayo. Amang ano agkadwada ngamin kini Mayor Romano, boss. Amangan no napasuksukan ti loko. Nasursurwan nga tan. No ado ti kwartam, makunamat ang nabilig ka idong. No nasapsapa kala ko maadimtang Amanda, nagdanon kayo kumakin ni Ingrid. Nabayagan na pagsarsaritan mit ti livelihood program, may panggap ka dagit indigenous materials. Talaga nga impay-payso na daytan. Naimbag man, kasaan ama alumiim ni Ingrid may panggap ka dagiti basura ang nagsasaritaan nyo? No saan pa'y analumiim? No saan pa'y analumiim kadagiti na dungrit nga ubing at tinultulungan mi. Agpata kami kay ni Ingrid nga adda iti puso mi dagiti marikrikat. Dinto pa'y naalumiim kadagiti na dungrit nga ubing at tinultulungan mi. Agpada kami kay ni Ingrid nga adda iti puso mi dagiti marikrikat. Wen, amiga, gaputa, gobernadora ka, masapol nga aramidom ti kasta. Kastaman matan, dagiti politiko. Dahil tati ba nagtiki na politiko, amiga? Napudno apa nagsirpi. Makatulong da ito eh. Tapno mailiklik dagiti tao nga agbisyo, kan agarami diti kinadakas. Barang makarasan dagiti dakas ang mapaspasamak. Wena, ket sapay la kuma. Tagbaligi dagitoy a proyektom Virginia. Namnamahal kay agbaligi. Adan dagiti nakasarita mi ken ni Salvador. Akadwa mi amang sanay kadagiti umili. Pudnugayam anaboldosar da ito'y apasat ti kabanbantayan. Kandadakkel dagiti kayo anapukan tiyato. Saan nga ta delikado da ito, Gob? Ang mga nagregay ti bakras ti bantay. Kat magaburan ti kataltalunan kan ti kabalbalayan. Gapo iti da ito'y nga inaramid ni Mr. Socorro. Dakkel ti sungsong batan na itilentag. Nabayag samat ti panagsarsarita yo, Gob. Nakadano nak iti enda kiti bulldozer ang nagpagnapag na. Kat inawagan da kumalatan. Itay dimteng ta ditoy. Nakita kon dagiti bulldozer. Tip palaklaang tipungtot ko kabayatan ti panagsarsarita mi kini Mr. Socorro. Anya nga ro ti kunana, Gob. Nakasagana kanong agbayad no anyaman ti naglabsingan na. San naki di amadadahal ti negosyo na. Ngam imbaga kinkwana. Saan nan nga ituloy pa'y no di na kayat adakdakkel ti sungsong batan na itilentag. Gob,
Pinalubusan nga tan ni Mayor Romano, ano, nag-aramid na tan, asaan na nagpakaam mo. Sige, agawid tan Chato. Paayabak tulangan ijay opisinak. Imawag manan ni Mr. Socorro kaniya. Nalpasda na nagsarita kini amigo Ador. Naimbag na tayo pelang tinamuan ni gobernador nga ramin na. Kasanon na dumanon iti opisina na tireklamo kinkuana na iti empleyado na. Sakbay mapasamak dita, boss. Masapo la maikanan iti pagnakman. Tapno da pagbut nganda. Kasla... Kasla manggapa si titenged ti manok ti kalisto na ladetang ibagbagam. No at damay sa amaliksyonan, agbuteng dan, idong. No kabaalan nga aramidan ni Mr. Socorro. At danto sa bali agundaway panagsarita mi. Narigat no iti silpon lang ti pagsaritaan mi idong. Bayan nyo na panunutan dayta. Ituloy tay kitdi, tiagrambak. Day talaang ti problema nga ini sa kaso kitang haldawhan eh. Nakasarita ko ni Mr. Socorro. Kat, kasano nga rodan, honey? Saanan ang matuloy, ti panggap na? Dakil lakit din tinagastos na. Binalaagak adinan ituloy. No di na kayat nga adda-ado magsan tinagbasulan na. Nimbag no saan anabara ti panagsarita yo. Among matan. Ore makaungatak. Jack ipadlaw ti pungtot ko. Sige. Saanan aday ti pagsaritaan ta, honey? Hun kayam. Nakapagplano kami anasayaatan kin ni Ingrid. Dong, ang samot na nagsubli ni boss. Impakad na lang itay. Naadda kasarita na iti cellphone na. Aging gang awan tibilin na pumanaw. Dito itapailaang Gaspar. Ngum nadumtungan ni Madam. Gawid tanton. Mariknak san ti bartek ko. Ar-ara paapik manan ti kinalapsat ni Madam Amanda. Anyat ko Gaspar. Makasugul kansan. Ang mga numatumba ka dita pagtugtugawam. Numuna ta na si itdag iti mula iti likodam. Anya may sugol ti ibagbagam. Uray man kit di agpatpat nagtangag sarsalita. Anya. Sanak man nga ramraman. Awan mo't langan tibilin ni boss. Nabayagan na jak pimatay. Aggagatalan dagiti ramay ko. Di ka ba yan, no dahil tati kahit ni Virginia? Saan nakamat nga iramraman ah? Sumkarak pa yung makapanunot. Ngam, amom ron. Nanya ti imbagan ni Virginia. Ar-aramiden na kanu dagi jay, barang awanton ti mapasamak a krimen. Aging gangad dapaltog at dalat tamatay, Amanda. Kinakurapay kanu ti kayat a parmegan ni Virginia. Kayat na ti mang parnuay iti pagtrabahuan tapno saan ang mapanunot dagiti tao ti akaramid iti kinaddakas. San nagmanapagkatawaan, nuadda na dara sa pangwartaan, kumpet ka iti patadam, Amanda. Mabit man lang, Rod. Apay akong kontraam dagiti bagbaga. Wano?
Kasta ka kadi, ha? Anya manunday tang ibagbagam. Maturog talangin. Tasan kit di ano anya laditan ti pagturturungan ti sadtaan ta. Honey, itagayam ti panangrugi, apa nagsanay ti livelihood program nga inrugim. Isumot lang nga nasapa ka anak kari. Nakasaganan ti amin, honey. Iti covered court iti ili ti naglupusan, ti pakaangayan ti training. Iti kabangiban nga iligayam. Doadan to panawan ko, umay kayen to pasyaran. Honey, kasapulam ka din ni Chato. Ang mga numangibaon ka pa iti soldado wenno pulis. Ang mga numapabot ngan mat dagiti agsanay, honey. Para iti seguridad. Ta mga no adaki di mangriribo kada kayo. Gagangay nga adda pulis ang nakabantay no adda mapasamak apa nagtitipon. Agyaman naklaengan. Oray ta si dagmati ti station ti pulisya ti covered court. Awan, tikas iti agsigurado. Ni Rodor kung dagiti kadwana latan a pulis ti escort ko. Awan mo't unay ti papanak. Ni Chato latan, honey. Manang nga asi ni Apo Diyos. Awan mo't nga tatidakas ama pasama. Madam, nagadumat ti Dimar ay itirete o panagsanay. Napasnak ti panagdengag day ti palawag dagiti naaawi sa mga isuro iti day ito'y napanunot ti a livelihood program. Ba nagapakaragsa kaklaunay, Chato? Agbaligi laki di day ti proyekto yo, madam. Sapay ko, ma. No payaadon dagiti negosyo. Kasapulan iti livelihood program para kadagiti nakurapay kansan ang nakaadal. Pudno launay day ta. Ininot? Adan tumotlap pakakitaan dagiti nga aramidak, Chato. Ati kalkali kagumak launay. Numabalin, awan ko man ti mapasamak ariripok. Kasangsang tala nga gininumitay ni Gaspar, idong. Kalata nagpukaw. Amoy latan tiga po na, boss. Kaya't nakano ti kape kun makasagsigarilyo launay. Bayam ngagpak ni. Ni Mr. Socorro manan. Hello. Anya? Tinong palumad lang, timbagak? Bravo! Nga bapay ngayon belang yu ti karayan ti bangkay na. Di yu pa'y laing kali. Igam Ken Bilag. Kasangsang tala nga gininom ni Gasparita ito. Kalata nagpukaw. Amoy latan tiga po na, boss. Kaya't nakano ti kape kun makasigsigarilyo launay. Bayam ngagpak ni. Ni Mr. Socorro. Hello. Anya? Kat, tinumpal mo madlang timbagak? Oh. Bravo. Nga mapay ngimbulang yu ti karayan ti bangkay na. Di yu pa'y lagi naburan. Oh. Makamu ka. Problema mo daytan no kas pangarigan. Sige. Bye. Boss, ada nang nagpaparamang iti radyo iti lang. Adda ka no nakita raan ng sad abang kay iti igit karayan. Naisadsad na bangkay? Apay barko? Amay sadsad?
Pagsarsaritaan mi lang itay kin ni Mr. Socorro dayta. Bilibak mo tanap mo na dagusan dagiti kamang ti media. Adda ka nung managsapsapa ang mga ngalap ang nakakita di bangkay, boss. Apa ni Mr. Socorro, boss? Pinatay dagiti tao na ti maysa kadagiti agreklamo nga empleyado na. Kalpasan na impatapaw da iti karayan. Nabasa mo ti tugot ni Mr. Socorro, boss. No adda makalasin ti bangkay nga empleyado na gayam ti biktima. Amangan no mapagatapan. Dayta timbagakin ko na, idong. Kahit makamon iti biyag na. San naklakit di ngay ramraman, tapulos nga awan pakaibiyangak. Sige, Hepe. Bye. Gob, addaman gaya man pinatay da. Sus, talaga asaanan nga sarsar ng tinta ka sa mapaspasama ka. Kuna na Hepe nga isolated case kano, Chato. Ngam imbaga ka masapol nga imbestigaran da, no anya ti pudno apang mapatay. Ngam, itinangag ko sa rita nyo itay hepe. Pagawatak kat, kasla awan pa iti pakabingbigan da iti biktima. Barang no da makalasin king kuha na. Iti kasta, ada pamalatpatan dagiti pulis nga gimbestiga, no anya ti motibo ti pamapatay. Kang asimat gob. Ang barang lumay pa yan tumatlang iti hostisya. No anya kit di mo tinang patayan da. Amangan no, saan mo pa'y anadamag, Virginia? Ada ka naman ng pinatay da ngay belang da iti karayan. Naamwa kon dayta Amanda. Ba nagapakaladingitak. Kaasi mo ti pamilya na panawan ti biktima. Wen, ay, dumakdakas latta dagiti paspasamak. Talaga sana maliklikan nga adala ta mapasamak ka kinadakas. Ano mabalin la kuma? Awan ti krimen a mapasama. Napatag ti biyag ti tunggal maysa. Agpipin na taydan, ngamin, parikuddan ti adda pa nagbiag. Kasapulan da ti tulong, Virginia. Amok, maawatak ti kayat mo asawan. No pay saan tayo ang matangal dagiti pasamak. Adda maramidak akas asawa ti gobernador. Positibo ti kapanunutak, amang namnama iti dayta, Amanda. Idong, apay ngagmay-maysa ka manen. Ayan ni Gaspar. Adda ka nula papananabiit, boss. Saan kumuta na dinamagpay? Adda ka di papanan tayo? Diyak pa'y lang masango ti rumarita. Ado ti asikaswa kiti da ito'y negosyo. Isu siguro na torod na pimanaw ni Gaspar. Amuna nga ta nga awan ti papanan tayo. Asino ti agkunang awan ti pakasapula kada kayo adwa. Masapol asan kayong adayo iti matang ka. No saan pa ilang adumtang iton madamdama. Awagak to, boss. O sige. Ni man sukoron. Hello? Nakaul uli magkamot adimtang. Nadlaw ka na pas nagti panagsarsari tayo kini Chato sakbay apim manaw. Kinapundong na, honey. Diyak kumapay demtang no nagtuloy kami kini Chato anapan nakisarita kini Mr. Socorro. Nga manapanunot ko, nga intalag kadagiti pan nakabagiti dintag. Apay ni Mr. Socorro.
Ay, hani, anya gaya man ti madamag. May panggap iti nasarakan da abang ka iti karayan. Adan pakabigbigan. Ti ko na ti asawa da ito'y kat agtrab-trabaho kini Mr. Socorro. Kaya't mo asawan. Adda pa kay naigan ni Mr. Socorro iti pamapatay? Diyak pa'y ang maibaga tayo ta. Ta madama ti imbestiga dagiti pulis. No may naig iti trabaho ti krimen. Amom, hani, nadismaya ak idi madamag ko dayta anapasamak. Mabalin la ko awanan ti matay. Maawatan ka. Ada dagiti pasamak anarigat aliklikan. Honey, saan kumadag ito'y ti mangriribo kan pakaupayan tayo? No anya dagiti napipintas a planom ang makatulong ka dagiti umili. Sige, ituloy mo na ta. Wan, hani, ituloy ko dagito'y aganwat ko. Ron, saan ka diya gayem mo ni Mr. Socorro? Tao na kanumot day jay anasarakan da bangkay. Bilibaking ka, Amanda. Updated ka kadag ti mapaspasama ka krimen dito Santa Barbara. Kunak nagmayong lang tiyam Anya ka matan? Nakasirseryoso ak amakitungtungtungken ka? Anya ka dito pagkitkitam kanyak? Adeta, gungit ka man ladagusan. Apay kumanot tao ni Mr. Socorro daya anatay? Amok aya no adamot ilimlimod day jay agayem mo. San nabasol no at namataya tao na? Apay niya ti kahit masawa ni ti dayta? Anya ti amo tayo. Amangan met no. Kuy tao no maduktalan da dagiti palimid na. Anya palimid man ang ti sasawam. Nasingpet ni Mr. Socorro. Ado ti matultulungan na. Talaga? Pudno nga taan singpat? Isakit mo. Tagayam mo. Ken pada manegosyante. Naimbag ko ma. Nujak na damag anapan kinasarita ni gobernador idi pinapukan na dagiti dadakkelat kayo. Talaga. Ado ti amom. Awan gayam may limad king ka. Nasapakan sa akin yan nakaringa, Gaspar. Adun tinagarsangam. Pwede dong. Manipod na lukaga kita oras ti alas 3 ti parbangon. Saan ako na makaturog? Isabi mangon naklangan ang nagsigarilyo. Mapuuran to lang at atibaram. Sa bagay, bagimot data. Laglagi pom. Anaimas pa ilang ti mga hantiin na po. Malagip ko man kit de. Nabayagan nga wan ti presyon tayo. Anya ti problema iti dayta. Agsweldo ka matlat. Agsubsobra pa'y kit di ati itad ni buskadat. Wan nga rod. Kaslasan ang may ibus ti kwarta na. Ad-adda pa'y kit di abumakbak nang. Kat naglay nga madyom ni Adam. Numaamuan ni Madam Amanda. Apakibibiyangam. Delikado ka. Agpadaan na ungot da nga agasawa. Kaya't matibagik no ko'y kuyugak ni Madam Edong. Awan tidakas na timbagak. Nasikap ang negosyante ni boss. Ado ti illegal at transaksyon na. Naalibtak ngamin ni Leon. May bagay at talaga tinagan na alyon. Iso ang magusgustuhan kan tal-tal kan una ni boss.
tangag paiso ti damag, madam. Tao ka no ni Mr. Socorro dagiti pinatay da. Kaasimat ti pamilya na, Chato. Damag ko na kurapay ta. Agkuyog kami to kini Ingrid inton madamdama. Tamang ipaay kami ititulong. Nangipaayan iti tulong ni Gob, madam. Imbaw na kidikalma na mangipan iti corona. Saan dalangan anaasyan anang patay. Sapay no adun sa ti anak da. Dagiti pimatay iti biktima. At damat pamilyada. Awan puso ako matay dagijay. Ti idaw-dawat tayo langan, madam. Sapay ko ma. Tamay paayan tumot lang iti hostisya. Ti pandakatay da. Nagkari kanumat ni Hepe ken ni Gobernador. Narugyan dansan nga inimbestiga ni Mr. Socorro. Maipanggap iti dayta abanag. Sige, Mr. Socorro. Bye. Ron, Amanda. Oh, Amanda. nasapan sakit di unay ti awag mo Itay madlaw mo nga umasidegak. Inidop mo adagos. Ni Mr. Socorro Dayjay. Pinalutpot ka no dagiti pulis may panggap itinatay at tao na. Oh! Kasla madanagan ni Mr. Socorro. Amangan mo't nga no. Adda pa ka inaigan na iti pan nakatay ti tao na. Anya. Nagbaliw iti panunot ko, Gaspar. Mapantayo di Kapitolyo. Nabayagan, nadyak na sarungkaran ni Amigo Ador. Saan tayo nga agtuloy ka ni Mr. Socorro, boss? Nagadungam mom. Imbagak lang aro din. Gaspar, agtong palgalatan no niya tibilin. Tanukuan, bukawan na kanibos. Diyak kahit ti may ramraman. Yun natay timapa ni di Kapitolyo. Sakbay ang mapan ko sarita ni Mr. Socorro. Kahit ko ating-itingan ti kapanunutan ni Amigo Ador, may panggap itinatay at tao ni Mr. Socorro. Madanagan sa unay ni Mr. Socorro, boss. Nasingpot sa ngamin unay. Kasano na singpat? Nung nagturod ang nagpukan iti kayo. Di kabailan na adong pare ng gobernador. Ang abangan no dagiti tao na ti mangisagbaken kwa na. Ipalubos na nga ro da mapasamag na ita. Di na pailang ti busan namin nida. Deta lang, boss. No dadakdakkel ang madoktalan dagiti pulis. Iti panangimbestigar da. Day tating bagamanan ni Happy Kanyak, amigo. Ibilang ti pulisyang isolated case ti panakatay ti may sa atao ni Mr. Socorro. Ngam ti inyunay-unay ko, maikan iti hostisya ti panakatay ti biktima. Nang ipaay ka no matadago si ditulong ni Mr. Socorro iti pamilya na panawan ti biktima. Nasayat launay. Ngam at damanan ara ang makitinulong kadagiti pulis iti dardaras apan nakarisot ti kaso. Panagkunakbasit launay da ito problema. Amang ano adamit ka bosor ti biktima kat tiso da dya impaknidan. Amigo, makamon dagiti pulis iti dayta banag. No anya talaga ti motibo ti pamapatay. Delikado sa ni Socorro. Napatag ti biyag iti tunggal tao, amigo. Kat masapul amaikan iti hostisya.
Kagapgapo mi kini Ingrid iti nakaimasayagan iti natay at tao ni Mr. Socorro. Nang ipakai kami ti sang kabasit at tulong. Oh, aktibo ka talaga at tumulong. Kurang salaan nga natulungan dagiti pulis sa mangrisot iti kaso. Trabaho dagiti pulis dayta Amanda. Sabali ti kabailak nga aramidan. Husto kay ti dayta. Iso nga, agkalaing mo't dagiti pulis. Saan da nga agpamayan amang risot iti kaso. Aramidan da amin ang kabailanda. No kasano ti panagtrabaho niya, Dor. Kastamat ti kinagagat dagiti empleyado iti gobyerno nga agtrabaho. Dong, matagtagahan ako niti panag-uret na kinibos. Ado una hindi maibos ko si sigarilyo, no kastilay. Pupuuram lati sigarilyo. Saan ko pa nakita ni Chato ha? Mga naduter aramidin na. Paginteres ang launay liya tumboy. Sa bagay, napintas lata. Di. Pag silo-silo sa naksamet. Sikakot ti madlaw kung agkurso na adagan ko anak. Oh, kilata na gulimak ka. Agar arap-ahap kan samet ng al-al daw. Oh, adad ni boss. O sige. Nalipatan tangag paiso na pagsaritaan itay dayta, Ingrid. Inton bigat langan nga ramidan ta dayta. Okay. Bye. Oh. Ni Ador. Nakatugaw iti salas. Itay pa nakululi magkakaslanaon ti pampanunutan na. Virginia? Nakasinga akadikan ka, honey. Ay, saan, honey? Panpanunutag tinidanon kanyak na hepe. At motibo tinatay at tao ni Mr. Socorro. Kat gapo, tamay sa kadagiti mangidada ulo iti kinababa ti swelduda. Igam kan Bileg. O sige. Nalipatan tangag paiso na pagsaritaan iti dayta, Ingrid. Ton bigat langan nga ramidan ta dayta. Okay, bye. Oh. Ni Ador. Nakatugaw iti salas. Itay pa nakaululoy makakasla na unag ti pampanunutan na. Virginia? Nakasinga kadikan ka, honey. Saan man? Pampanunutag tinaidanon kanyak ni Hepe. May papaniti motibo iti panakapapatay ti tao ni Mr. Socorro. May sa kamin da ito'y karagiti mangidadaulo iti kinababati sweldo da. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, honey. Anyat pa kay naigan ti kinababati sweldo da nga empleyado ni Mr. Socorro iti panakapapatay ti biktima. Kas nakunak, ni Dalmas ti may sa adadaulo dagiti agreklamong empleyado. Kat pinapatay ni Mr. Socorro, kasta ka diti kayat mo asawan? Naitatipat-tapat ta dagiti pan nakabagitilintay. Ken atap dagiti kakadwa ni Dalmas. Kapulang iti dayta. Ang mga no nagbidot da iti atap. Katag dinamag ti kinasayaat ni Mr. Socorro.
Addan dagiti naglabsingan ni Mr. Socorro. May panggap iti negosyo na. Ala, saan man na dahi ti pakariribo ka, ani? Makamon dagiti pulis iti dahi tabanag. Isu ka diti pampanunutam launay, hani? Gapo nga ro, di ti patapat na dagiti pulis, amotibo ti pamapatay. Masyanak ka ni Dalmas. Agraman ti pamilya na. Isong ita, rumbang amay paayan iti seguridad dagiti trabador. Sige nga Rod, kita no kasano. Bye. Gaspar! Idong! Adda nang ibaw na ka ni Gaspar? Ngam si Murot mo tanda dyan nga edong kan kwa na. Sabagay, pagbid damot lang kiti. Basta ka di. Rod, san mon nga ilimod kanyak? Amok ani Mr. Socorro manan ti kinasaritam iti cellphone mo itay. Kita niya ko ma. Ini. At danda Gaspar ka ni Idong. Apagbit dalang agpaiso. Lakurang ti panagwatwat ko itay, madam. Nasakit mo ti bagbagik. Nakapaspas na ka nga ro diti panaginsayom, Chato. Di mo nadlaw ti kaadak iti asidag mo. Apay ha, tidak pinagtimkan. Kasla nagsakit nga ti bagbagik. Amangan mo't no darikrik na Agpakita ka nga tayo ti doktor. May parit nga sakitak, madam. At damat ka din ni Rodor kanda kiti kadwa na police escort ni Gob. Ngam, kasapulan nak matiti opisina. Oray ta na sa papay. Umay ka, dumanon ka pala iti unag. Nalawag mo't lakada kayo ti bilin ko. Dagitoy, dagiti ladawan, dagiti kakadwan ni Dalmas. Masapo lang mabirukan nyo ida kat patayin nyo ida. Sige, boss. Matungpal, akas iti pagaytan nyo. Kat kalpasan ang mapatay mi ida. Ikalimi at dagos na giti bangkay da. Masapol ngagbaligi kayo. Malaksid iti kong guna nga itad ko kada kayo. Kan itad ni Mr. Socorro. Sa bali pa iti itangdan ko kada kayo. Dahito yan, ti urayam Gaspar. Agaliptag ka. San amabalin a pumaltos ta? Kabangalan ta na ito, Idong. Sinsinadlat at tao na gadya. Kasanon? No nailumangan dagiti pulis dagi at testigo. Maiturod mo nga ta. Akautan ta ida iti istasyon iti pulisya. Salbag kayo! Sana kasta terami ninyo. Agalipta kayo! Apay ngagdardaras ka ngay masidag. Kwarta manan. Kan kaslad na sapulem ta tumalangkyaw ka. Diyak makita na Gaspar kan edong. At ako mapangibaunak kan ni Gaspar. Wano, oray agpakuyog ako man ken kwa na. At da nang ibaw na kadakwada. Ni daboy latan di mangkoyog ka. Numasapol mo ti tao. Hanya pa nga Rod. Awan mo't ni Gaspar. Rod. Saan kakitam ti rilom? Adan sa matururayam. Nagbayag nga rod Gaspar kan ni Dong iti nang ibaw na kadakwada. At ako mapay papanak. Si kamot lang tinag ko na. Asaan lang is isulat ti taong. O di,
Rumor kalatan. Sana mabalin. Nuad na pinaala ka na kwada. Sige, si kakit di mapanan. Ay, sige manlaangan. Amangan no makaibaga at manan itidi mo magustuhan. Di talat pagalisto. Napanan ni Amanda. Salpag nagiyadwa. Saan damot langan nga umawag eh. Nudyak may pangspusan. Ang mga no da ito iti pakaibaludan ni Mr. Socorro. Kat sayang tinegosyo na. Kakadwa! Si Umon nyo ano yung bakti target? Agpaliw kayo. Numadlaw yung awan ti kadwa na iti unag ti balay. Dukutan nyo. Uray, taadayo dagiti agkakaruba ditoy. Awagak man kit din ni Gaspar. Awagak itayan ni Agoy. Kit naala na kanun ti may sa target. Edong, paligi. Natayan ti loko. Napartak kamot gayam, Gaspar. Agmay may sa kapay. Delikado nga minod na kaduwag, Edong. Kaputin ko di boss, lumapahin tayo. Ang mga nudat tayo, di mapatay na. Jakmot nga rod ipalubos deta. Alis to lang ipatungpal tayo dito anang ibaunan na kada tayo. Puno na ita ako nam. Talaka lang nga mabutbutang dagijay. Pasinsyadan. Tamatay na di na oras. Sige nga rodan, Gaspar. Gibusan mi matan ti target mi. Dakkel ti magunguna tayo. Iti daytoy. Baglakit din tayong papilit ni Ador nga ipakuyog na kakanyak, Chato. Umay dumanon kanulatan ni Ingrid, taado kanupay ti asikaswan na. Saan nga ipalubos ni Gob nga awan timang bayabay kada kayo, madam? No sana siya, awanin sa bali. Amangan no darudur ko ma, timang kuyog kada kayo. Sa anak matkit di amaan ano. Lumabalian, diyak kaya tama imula iti panunot dagiti tao. Ama sapul ko ti bodyguard ko. Tanam na maaklatan nga da pagpagadak. Awan ti kasi tiyag sigurado. Kinaykayat ko asi katimang kuyog kanyak, tasaan na nakadidilaw. Saan nga minamadlaw at umboy ka, Chato? Ni madamot. Anya timbilin ko kada kayo adwa. Inyunay-unay kong awagandak. Tiamok na tayo kayo. Boss, dagijay lakit din na tao. Aging galang iti imok ko ti armasta. Dandani ginipas mititinggad na ti loko. Awan mo't nga tanti pagkunaan nyo, boss. Nagbaligi kami anang patay kadagiti talo. Wan boss, may patong palmi ti mandaryo nga awan sa usawir. Awan mo lang nakakita kada kayo. Ang mga nalimod di panagsiim dagiti pulis. Awan mo't iti panagkunak, boss. Kasi timbili nyo. Sinaya at mingayin kali ti bangkay da. Katapnusan ang nakadidilaw, boss. Naimbag tada na alami apat tubutik kayo. Ngay mula mi itinakaitan naman dagijay. Sansamat nabayag ni Virginet na pananda, Chato. Kinamakam kumot tilupas ti pangal daw dito Kapitolyo. Pinaitulnog latan ni madam iti balayda ni Ma'am Ingrid.
Ada, napataga na pagtungtungan da. Nangalda ka kumaninjaya. Napsog kami mo iti merienda ko. Kasla, kalkalpas ko lang ang aldaw. Agkuyog tanto ang mga aldawin ton, Madam Dama. Basit lang ti appointment ko ita. Uwin gayam ko. Kumusta ti kaso ti pa nakapapatay day di Dalmas? Madam, pala ti investigasyon. No pa'y paglibakan ni Mr. Socorro ti may pagpabasol ken kwa na. Malaksid karagiti talo akakadwa ni Dalmas. Imbestigaran da pa'y nagitidaddo mga empleyado ni Socorro. Kasiting karikada kayo, malaksi diti kong gunangin ted ni Mr. Socorro. Oh, dahil iti kwartayo. Agyaman ako na, boss. Nawadwad manin dati agat ta damain na yun iti iduldulin ko a kwarta. Po, agur ornong kakit din Gaspar. Di kakit di gastusan latan. Anya ko matipaggastusan nyo kat libriamin nakasapulan nyo. Kasi ta, painuman kayo pa eh. Nagimas pa iti pulutan nyo. Agyaman kami launay, boss. Napalalo ang nagsak ni Mr. Socorro, boss. Awanin ti problema na. Kasano nga ta nagiti dumapay nga empleyado na, boss? Kalpasan ti pan nakatay ni Dalmas, addan pagbut nganda. Makigtot tulangan dagiti pulis, inton madugtalan dang awanen dagiti saksi. Nakaawag ka man, Hepe. Wan, nabitak pa na si Mang Pert dito palay. Kahit anya ka diti madamag. Anya? Nagpukaw dagiti talo at testigo? Kasano napasamak na ita? At hapon nyo ang napabot ngandak naglimang dan? O sige, Hepe. Amon nyo, no binutbutang kat di ida ni Mr. Socorro. Adalayang nga dumagsanti sang sanguna kaso. Numapanagnakan nagiti atap tayo kontra kinikwana. Okay, Hepe. Sige nga ron. Bye. Honey? Nangagmun sama tinagsaritaan mo ka ni Hepe. Parikot ti paragpukaw nagiti testigo. Amang ano napabot nganda? Saan ka di nakabutbutang ni Mr. Socorro? Saan ko nga mo? Intalak ko daytan ka nagiti polis. Trabaho na dayta. Oh, kaasi mo ti pamilya ni Dalmas. No saan amay ka ni ti hostisya ti papatay na. Saan ngayon ka nagiti polis? Aging ga sana marisot ti kaso. Nagkarin ni Hepe. Ano anyaman tinagbasulan ni Mr. Socorro? Masapo lasong batan na itilintag. Nagsayang ang tigas ta, madam. Dakil ko man tinamnama ang marisot mo ti problema iti papatay day di Dalmas. Gapo ka dagay talo at testigo. Ang kasjay matan tinapasamak da, chato. Ngamti ko na ni Adora. Imimbestigaan ka no dagiti pulis dagiti daduma at trabahador ni Mr. Socorro. Nasayat no kasta, madam. Barang makaala da iti natibtib ka ng ebidensya. Anya lang, no ti problema iti sweldo ti gapo nga ipapatay da gajay. Saan tayo nga amo no anya talaga ti si bubukal a pasamak. Di daw dawat tayo langan. Maamuan no anya talaga ti kinapudno.
Namuanan dagiti pulis ti panagpukaw dagiti atalo, Gaspar. Idong. Makumikum da amang birbirok no sa dino tinaglemengan da. Ti sandang amo, boss. Naglamang dan iti unag ti daga. Kat saan dan apulos amasapulan pa'y. Ore agan ano nagidya pulis, boss. Saan na mabirukan nagidya Narigat amadlaw, tinakaikot-kutan da. At dautangan ang bangan nakam ni Mr. Socorro. Idintoan ni amigo Ador. Talagasan nakpailang kabalan. Talaga saan na kayo akabalahan, boss? Nakadadayo. Saan na pulos ang maartapan ti bilagyo? Ore mankit din usyo to gobernador, boss. Yung dumteng to ti panawan, amaagaw ko ti bilag nga dakeng kwa na. Katitisan na mabayag. Matungpalan dayta. Anya lakit din dagito yung mapaspasamak manan dito Santa Barbara, amiga. Kalpasan ti panakatay ni Dalmas. Nagpukaw dagiti talo kuma at testigo. Ibilang iditi pulisya nga isolated case ti panakatay ni Dalmas. Aging gari muarti damag anak kay ramramanan ni Mr. Socorro. Mamati kay ti dayta, amiga. Nagsingpat ang negosyante. Ado ti matultulungan na. Amok dayta, ta agam amuda ka ni Rodrigo. Agpadadaan negosyante, mabalin na pagsaritaan daday tuyan kin ni Ador. Nasingad da nga gayam. Naimbag, ta saan ang maapektaran dagiti proyektom kadagito'y ang mapaspasamak, amiga. At adapay kit di ngay pamaysak ti tumulong kadagiti tao Ang pampanunutak ti makisarita kadagiti human rights advocate tapno marisot dagiti krimen asaan ang maikikan iti hustisya.